Taib, kembali pada ayat 179 itu ya. Sedikit kita nak jelaskan di sini, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Dan dalam qisas itu ada jaminan kelangsungan hidup bagi kamu, wahai ulul albab. Ini salah satu hikmah dalam pelaksanaan qisas yang Allah beritahukan kepada kita, bahawa dalam pelaksanaan hukum qisas itu ada hayatun, ada kehidupan. Merujuk pada ayat sebelumnya, syariat Islamiyah, syariat Islam mempunyai satu keistimewaan yang tidak ada pada syariat sebelumnya. Umpamanya pada syariat orang-orang Yahudi, apabila seseorang itu membunuh orang lain, maka tidak ada pilihan kecuali melaksanakan qisas. Pada syariat orang-orang Nasara, tidak ada pilihan kecuali membayar diat. Nah, syariat Islam dia berada pada keduanya. Sama ada qisas tanpa diat, ataupun diat, bayar diat saja tanpa qisas, atau yang ketiga, maafkan ia. Di sini ada ikhtiyari, maknanya pilihan. Sebab tujuannya supaya tidak kehilangan nyawa yang kedua. Yang satu sudah terbunuh kan? Yang dikenakan hukum qisas orang yang membunuh. Hendaknya jangan sampai hilang nyawa yang kedua. Biar ada kelangsungan hidup bagi al-qatil, bagi si pembunuh tadi. Setelah qatil pembunuh tadi, dia insaf, sedar dan taubat kepada Allah. Lalu diminta supaya dimaafkan, karena sesungguhnya disebut wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ya, di dalam surah Al-Baqarah ayat 223 itu. Ayat Al-Baqarah 227. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Baqarah 227. Betul tak? Bukan 227, 237. Di tengah-tengah ayat tu, baris yang keempat dari atas, wa ta'fu aqrabu littaqwa, dan memberi kemaafan itu, dan pemaafan kamu itu lebih dekat kepada takwa. Tadi yang ketiga dimaafkan. Coba anda bayangkan, si pembunuh itu kesalahannya dimaafkan oleh keluarga yang terbunuh itu. Tentu dia akan memberi kesan psikologi. Bagi yang dimaafkan tadi, dia dapat melangsungkan kehidupan. Bagi keluarga yang memaafkan, itu menunjukkan kualiti ketakwaan mereka. Dan ketiganya boleh jadi ataupun hikmah yang berikutnya, ya, bila dimaafkan, hilanglah pada hati atau jiwa keluarga yang terbunuh itu perasaan ingin membalas dendam. Hilang, diganti dengan ukhuwah, dengan persaudaraan. Asalnya benci jadi mahabbah, asalnya nak memusuhi menjadi saudara. Jadi banyak hikmahnya di situ. Asalnya mungkin tidak kenal orang lain, tapi kerana dimaafkan akhirnya menjadi saudara. Bukan hanya di antara mangsa itu, tapi keluarga dengan keluarga itu. Mereka dapat lagi memperkokoh ukhuwah Islamiyah di antara mereka.
Subhanallahil karim. Dan di dalam surah Al-Isra lagi, dalam surah 17 ayat yang ke-33 33 baris yang kedua, qala ta'ala Bismillahirrahmanirrahim, wa man qutila mazluma faqad ja'alna liwaliyhi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Dan barang siapa dibunuh secara zalim, maka sesungguhnya kami telah memberi kekuasaan kepada ahli warisnya. Sultan bermakna kekuasaan. Maksudnya kekuasaan di sini ialah hal ahli waris yang terbunuh atau penguasa untuk menuntut qisas atau menerima diat atau memaafkannya. Nah, di sini ada ikhtiar pemilihan ya. Tetapi janganlah ahli waris itu melampaui batas dalam membunuh. Al-israf, melampaui batas dalam melakukan sesuatu itu di dalam agama kita dilarang, ditegah. La khaira fil israf, kata sebagian ulama kita. Tidak ada kebaikan sama sekali dalam sikap berlebih-lebihan. Okay. Jadi hatta dalam membalas atau melaksanakan hukum qisas, dia tidak boleh berlebih-lebihan. Hukum qisas, hukum yang ditetapkan oleh Allah, dia sangat adil dan munasabah, sesuai. Tapi kalau hukum bunuh dengan bunuh, sekarang mana-mana negara cara pelaksanaan hukum itu berlain-lainan. Ada yang menggunakan elektrik, apa namanya, ada cara macam itu. Ada pula kalau di Indonesia ditembak oleh pasukan tertentu. Ya, dalam akhbar kan ada orang-orang yang menurut mahkamah salah, yang membuat bom Bali itu, maka mereka ditentukan untuk dihukum bunuh. Caranya ditembak. Mereka berdiri, ada pasukan khusus, tembak kena betul-betul kena kepala. Itu ada cara. Ada pula mungkin cara yang lain, digantung. Kalau di Malaysia hukumannya gantung sampai mati. Ini ada kemungkinan gantung tak mati. Ada kemungkinan tak? Sampai dia mati. Pas digantung tanya dulu, udah mati ke belum? Jadi hukum mati juga. Mungkin di negara lain berlainan. Nah, itu tidak ada keadilan dan menyiksa. Mungkin ada israf di situ. Ada israf. Nah, di dalam pelaksanaan hukum qisas pun tidak boleh ada israf. Fala yusrif fil qatl. Saya pernah bacakan dahulu dalam satu hadis qudsi, dalam kumpulan hadis 40 Nawawi, Rasulullah ada menyatakan, innallaha kataba al-ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan berlaku ihsan, berlaku baik ke atas segala sesuatu. Hatta ketika melaksanakan hukum qisas sekalipun, dia mesti ada ihsan di dalamnya. Kalau kamu hendak menyembelih binatang ternak yang kamu hendak sembelih pun mesti ada ihsan padanya. Jadi hukum qisas, hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia ada keadilan di dalamnya. Innahu kana mansura. Sesungguhnya ia adalah orang yang mendapat pertolongan. Orang yang terbunuh tadi. Dan pada ayat sebelum ini di dalam surah Al-Baqarah itu, faman ufiya lahu min akhihi syai'un, dimaafkan